Nikon ia da·alni skanggipa video-na angni bimingko Bikram C Sangma minga aro da na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik November 28, 2020, Sonibar sal sakantinan. Attam nam an·chingni skanggipa video-ko a·bachengna skang iako an·ching ma·sirangna an·chingni ma·sie ra·bo channel 100K gapaha, na·simangni sakantini ian congratulation ra·atanina sakantikon mitela. Aro na·simang celebration video-ko nikuja ong·ode, celebration video-koba tariaha, na·simang nina gita man·gen. Indiba angni da·o nangchongmotgipa kattako na·simangna agananide iasa na·simang sakantikon skanggipa mitela. Andide na·simang support ka·aha, ia lockdown gimikko, dingtang dingtang kamrango, dingtang dingtang dakchakanirango dakchaka indaken. Da·oba tai an·ching ia December salo an·ching, hai, mingsa namgniko dakna, pangna bilside indaken December indaken ja·angaia. Indiba ia bilside an·ching maikoba different, ba maikoba dingtangataniko dakna indaken. Da·o chinga 07 Riders-ni gita chanchiani gita iako chinga chanchiahachim. Pilak ia mikgri kana ba indaken nikgijagipa aro indaken gil·ame cha·gipa manderangna chinga kombolrangko suaine chinga chingni gitan ia 07 Riders-ni gita chanchimna gil·ade gil·ahachim indiba ua tangkarangara name chu·ong man·ja. Indaken chinga da·o na·simangoniko dakchakaniko bi·enga, indaken na·simangni dakchaka nanga ong·ode ba donga ong·ode chinga uko chusokatna gita man·gen. Indaken chingni gil·anirara chingade gil·ahachim, indiba ua namen chu·ong man·kuja. Reba hai, ia ma·sie ra·boni an·ching jako dakangna ia bilside an·ching indakgipa jean kangal, indaken jean gil·ame cha·enga, ua gil·ame cha·gipa nikgijagiparang, indaken uarangna an·ching dakchakna, hai uamangna maikoba on·na. An·ching uamangna kombolrangko sualna ine anga na·simang baksa bakrimchina gita na·simangko aganatenga. Aro an·ching ia pilak an·ching ia bilsi gimikko mamingkon dakja, an·ching giljarangchiba i·na man·ja. Indaken adita manderang da·o gilja kuliangoba re·angna gita sikja, indaken na·simang da·o iako namgni ba nama, ia kam nama ine na·simang chanchia ong·ode na·simang donation-ko on·na gita man·gen. Aro donation-de na·simangni free will-sa. Iano maming limitation dongja ba maming na·simang indita tangka on·e nangja. Na·simangni ska, na·simang gong 10, 20, 50, 100 indake on·emna dakchakna gita man·gen. Aro uamangna kusiniko on·na gita man·gen ia December-o, ia Christmas somoio. Indaken chinga ia donation-ko ia an·chi gimikgilgen. Uni jamde chinga kombol ra·na re·anggen. Ia kombol breanio ba ia kombolko on·china gita darangnaba chingna on·ja, chinga an·tangtangan ia 07 Riders-nirangan gilgen aro lead ka·gipade anga lead ka·aigen. Tangka paisarangni bidingode, indaken jekai an·ching ia batanggipa sal somoirango merong ra·na gita na·simang on·ahachim uko exact jeko man·a na·simangna anga pareke on·aha. Indaken uko donate-ba ka·aha. Indaken ia changde sorkarina on·jawa. Maina adita manderang aganaha, na·a an·tang merong re·ange sualode bilongen nambegechim ine aganahachim. Indaken da·o, uandaken iakode chinga an·tangtang jaktangtangchian on·atgen ba ua jean kana mikgri ua dakgiparangna chinga sualgen. Indaken ua sualanirango chinga tangka bang·e man·a ong·ode, aro anggen kombolko bang·e ra·na man·ode, tangka bang·e man·emna, kombolko bang·e ra·na man·ode, Garo Hills gimikchi chinga sualna jotton ka·gen, bang·e man·a ong·ode, indiba jedake chinga man·a uadaken kombolkoba ra·gen, indaken je tika uadaken chinga ikon sualgen. Indaken na·simangni dakchakaniko nanga hai. Na·simangba dakchakna ska ong·ode na·simangni gisikko, na·simang iara nambegipa kam ong·gen ineming gong 10 mangmangko na·simang on·na ska ong·ode on·na gita man·gen. Maming limitation dongja, na·a gong 10 on·o, 20 on·o, 50, na·simangni on·ako darangan nikjawa. Indaken na·simangni on·ako Isol Jisusan nikaigen. Indaken na·simang on·na ska ong·ode on·na gita man·gen, iakosan agane aro anga salantin aganronggen iako Skubarona kingking. Ia Skubar, Sonibarona kingking agangen, uni jamande donation off ka·enok. Na·simang offline on·na skgiparang dongode offline on·na gita man·gen. Indaken ia tangkarangkora bano on·gen ine na·simang chanchia ong·ode, na·simangna anga ka·mao number-rangko on·engaha. Ian 8794905018. Ian Google Pay, PhonePe, Paytm. Ia ge·gittam number ong·a. Ian ia ge·gittam account-o na·simang chipatna gita man·gen aro mitamde account number bi·naba donga. Indaken account number-koba na·simangni mikkangon on·atenga ka·mao. Uandake na·simangni number-ko description-ni link-chi re·angeba ra·na gita man·gen. Indaken na·simang ianona tangka an·tangni ska gita on·na skaode man·gen. Beben ia angni speech ro·aha, indaken an·chingni koborona an·ching i·baskana. An·chingni skanggipa kobor an·ching re·baska ong·ode iano nikna gita man·gen mijalo ba ian 27 tariko dingtang dingtang an·chingni Meghalayani NGO-rang ia ILP-ko demand ka·emingna dingtang dingtang speech-rangko on·aha, uandaken rally-rangko ka·aha, siarangko siaha, aro ia ILP-kora maina nanganiming an·ching mitamara chanchinaba donga, indiba jeko da·o NGO-rang dakengachim, an·chingni public-na aro an·chingni Meghalayani ian CAA jensalo ra·gatgenok, an·ching guarantee on·na gita man·ja Meghalaya ra·ma ra·napjawama. Uni a·selsa ia ILP-ko dabienga, ia ILP-ko man·a ong·ode bilongen an·chingni Meghalaya namgen aro maini a·selo ia ILP-ni ra·gatanira inditan ru·utenga aro inditan late ong·enga inemang jegalaha ia ILP-ko ra·gatna gita aro CAA-ko jegalenga. Ko sarkar! BJP! Pansrikam! ILP! Ko sarkar! BJP! Pansrikam! ILP! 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 Hapoh Assam phin da peit mynta ki Assamese ki la long minority. Ngim kwah da lei lei ruh ïa kane ban long hapoh ka jylla jong ngi, phi ong kumno mynta. Ngim kwah da lei lei ruh ïa kane ban long ha jylla jong ngi. Ha jylla jong ngi ngin control hi ma ngi. Ian ong·achim jalo batanggipa kamrang uamangni aro ia bilongen nambegipa ong·a. Iakon Black Day ine uamang dongemna black flag-rangko uamang ba gisim flag-rangko songangaha, na·simang video-ko nikangaha aro na·simangni video-ko aro photo-koba mesokatangaha. Minggipin kobor iako West Khasi Hills-niko man·e aro West Khasi Hills-o mija batanggipa 13 tariko ba 13 November-o me·chik bi·sa saksako jen bilsi 16-san ong·kuengachim uko skul re·anggipako namgija dake kal·akaha me·apa saksa. Nigen uni kosako da·o mens-rangni apsan dake ku·mong nangrimemingna me·chikma student aro nigen dingtang dingtang NGO-rang apsan melemna protest ka·angaha. Jedakode indakgipa manderangni kosako namen sasti ong·na gita nanggen aro ta·raken uana sastiko parakna gita nanga ine agane. Indiba da·o case-de pending ong·angenga ba ia case-de processing ong·angenga, iani sastiara maidakgipa ong·achim da·ona kingkingde man·kuja. Indiba uamangni protest ka·ani gitade uana name rakken rakbegipa sastiko on·na gita nanga aro on·naba nangchongmota indakgipa manderangko, indakgipa manderangni a·selan an·chingni abigipa, nogipa, ma·gipa, ambigiparangba safe ong·ja. Iarangni a·selan da·o an·chingni society-ba namjaenga, somai karirang namjane pangnan an·chingni ma·gipa pagiparang aganronga maini a·selo indakgipa manderangni a·selon. Jensalo indakgipa manderang namanggenok ba indakgipa manderang dongangjawaha unosa an·chingni sal somairangde nambane a·bachenggen. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako an·chingni Meghalayani ning·onikon man·enga aro ia duplicate tangkarangni gimin ong·a. Aro ia duplicate tangkarangko Assamoni Meghalayachina ra·bamitingo kobor man·emna naka checking ka·emna ia Sofian junction-o uamangko rima man·aha. Aro ia rima man·anio 2000 note ge 35-ko man·aha. Da·o ua mande sakgniko rimaha. Indiba da·o an·ching simsakna nanganide ian jensalo na·simang 2000 aro 500-ni note-ko ra·engachim na·simang namen simsake ra·pachina. ATM-ode duplicate ong·katjawa, indiba da·o manderangni jakonikon an·ching duplicate tangkarangko man·gen. Aro December-ni somai, December bajarko jensalo an·ching cha·genok, uno inditan ta·rak ta·rake an·ching baskobade tangkarangko nina jamanga. Je tangkaba ong·bo, je 500 ong·bo, 2000-ba ong·bo. Unan an·ching da·ode namen simsakchina, anga na·simang sakantikon mol·molatenga, 500 aro 2000 note-ko na·simang nina skang ba ra·na skang nipachina. Minggipin kobor iako Assamniko man·tenga aro da·o iako Karbi Anglongniko koborrangko man·soani gitade da·o Karbi Anglong Association-rangba dingtangmancha Autonomous State-ko uamang dabiengaha. Indigen da·o Autonomous State-ko Assamoni dingtangmanchako dabiani a·selo da·o uamang protest-rangko ka·angengaha aro uamangko iako on·na gita nanggen ine uamang dabiengaha. Ian ong·achim da·o uamangni koborrangde da·o jekai an·chingni Garo Hills-rang ba Garo Hills-ni manderang ba Garo Hills-ni NGO-rang Garoland-ko dabiengachim. Indigen uamangba da·o dingtangmancha Karbi Anglongna Autonomous State-ko dabiengaha. Indigen da·o dingtang dingtang state-rangoni state dingtang ong·katengaha. Aro ian daken da·o ong·katna amama amjawama, uamang ru·utama ru·utjawama, state-kon man·ama man·jawama, an·ching jamano nikangaigen, an·ching jamano ma·siangaigen. An·ching minggipin koborona i·baskana. An·chingni kobor denan matchotaha, minggipin kobor dongjaha. Niken da·simangna anga first-o jeko aganachim hai an·ching ia bilside December-ode ua nikgijagiparangko, kanarangko, jakorarangko, jen gilame cha·engachim hai uamangna maikobade dakna ba an·ching kombolrangko sualemna uamangna on·tide ding·aniko on·a ia Christmas-rango. Na·simang jekai batanggipa sal somaio indita flood-rango dakchakahachim, donate ka·achim, anga ka·donga na·simang ia changba indiken dakchaken aro dakchakemna uamangna maikobade on·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina. Jai Hind.